Wel, cwbl fydda dweud efo'r drymio yna, di pitio na doch chi methu chwarae fel un ar y llwyfan yn gynharach heddiw yma. Hoffwn i gyflwyno chi Pontrhydfendigaid ar y drymiau Rhodri Bohemus John! Ar y gitar fas, hoffwn i gyflwyno chi Dick! Ar y gitar o flaen, hoffwn i gyflwyno chi dyn arbennig iawn, Mr. Planet of Gwynedd! One day, Pontrhydfendigaid, newch chi ddawnsio gyda Don. Dwi di enjoy am astraw. Ond yw yn rhywbeth wneud i weid wrth y blant a dy... A plant i plant nhw, yna llall yn o'n i na. Ie, byddai'n mynd gatre wrth y plant na. Ro!